Bonzour tou lemond. Prezant mwa mem, Avinash Teeluck. E zordi, le 18 mars 2021, pou dan lotel ki trouv dan lenor. Kouma zot kone, sa mo katriem video. Mersi pou zot ekout, view mo bann video avan. La, ozordi, mo dan karantenn. Setiem zour. Isi la, pe fer bann tes regilierman, pe chek tanperatir toulezour, pe fer PCR test. PCR test pe fer, premie zour mo ti vinn la, setiem zour ozordi, e pou fer enn lot tes dan katriem zour. Premie video, deziem video ek trwaziem video, mo ti pe koz kom enn sinp sitwayin de la Repiblik de nou Lil Moris. Zordi, mo pe koz ar zot kom enn pasian COVID-19. Mo enn pasian, mo sou sipervizion Minister de Lasante. Pa kone ki ena pli divan ek sa maladi danzere ki apel COVID-19. Seki mo pe dir, mo pe koz lor mo nom personel e mo pran responsabilite tou seki mo dir, tou propo ki mo dir. Mo ti dir zot mo pou fer enn video samdi pase, 13 mars 2021. Me mo'nn gagn enn call telefonn, dir mwa mo bizin vinn dan karantenn pou fer bann tes COVID-19. Degaze, mo finn bizin fer mo packing avek panik, tansion, stres. Kot mo travay, enn kelkin inn infekte, alor lor contact tracing ki bizin fer, dapre bann protokol etabli, mo finn bizin vinn dan karantenn pou 14 zour pou bann tes, inklir PCR. Me zot ti pe dir, Moris COVID safe, COVID free. Ti pe tap lestoma, ti pe dir partou. Me kouma nou gagn COVID-19 dan Moris? Bizin enn pasian zero. Bizin kone ki sa pasian zero la, kouma li'nn rant dan nou kominote, inn afekte nou tou. Pe kontrole dan airport, pasaze pe met dan karantenn. Me kouma bann dimoun ki pa finn vwayaze, inn gagn sa maladi? Bizin rod febles nou defans. Bizin kone kouma bann personn ki finn kontamine rant dan kominote e ki fer enn kontaminasion lokal, zordi nou dan total lockdown. Kom enn kelkin ki dan karantenn, mo ti anvi kone, kan enn personn rant dan Moris, e kan finn detekte premie ka dan Moris, eski ti an zanvie sa, an fevriye sa, an mars sa? Si an zanvie ou fevriye, bann lotorite ti anvi kone ki bann aksion zot pran pou protez nou, popilasion, bann vie dimoun. Kouma zot protez nou? Me si nou kontamine, vedir, pa'nn met nou okouran, pa'nn pran bann proteksion ki bizin, pa'nn pran bann mezir ki bizin. Mwa, kom enn sitwayin responsab, mo port mo mask touletan. Mo gard social distancing. Mo servi sanitizer. Pa finn al dan laniverser, sipa maryaz, sipa safran, dine dan fami. Mem ena fwa mo pa'nn al dan lanterman. Mem lanterman mo pa'nn ale. Mo pa'nn al ditou. Kifer? Mo kone viris la danzere. Mo kone pankor ena so bann vaksin. Alor, bizin pran prekosion, parski kan li pou vini, pena pare sa. Ou tase, tase lor poto. Aster viris inn vini. Mwa ki finn pran tou sa prekosion la, mo trouv mwa ferme dan enn karantenn pou 14 zour. Pa'nn pran proteksion, pa'nn pran prekosion. E lor la mo dan karantenn, pe fer tes lor tes lor mwa. Mwa ki ti res lwin bann manm staff, ki pa'nn donn lame, shake hands ek personn. E de mo kote, mo'nn fer boukou bann program awareness pou protez COVID-19, kont COVID-19. Mo trouv momem zordi dan karantenn, ferme dan lotel pou 14. Anplis, get mo laz. Eski li pa danzere ki mo gagn COVID-19? Ki mezir finn pran pou protez nou, bann popilasion, bann Morisien ki aze? Anplis, mo diabetik, mo lor medikaman. E san medikaman, mo dan problem. Anplis, mo ena tansion for. Enn fwa, mo lizie mem ti eklate, ti vinn rouz, mo ti al lopital. Dokter dir mwa, to ena tansion, garson. Mo lor medikaman. Anplis, mo ena problem respiratwar. Mo lor laponp. Si mo gagn sa malad la, mo frer, mo tase. Mo fouti. E sa malad la, kan ou gagn li, ou vinn enn vekter, ou fann sa tou dimoun. Nou, nou dan Moris, nou, nou pran prekosion. Maladi la vinn depi deor. Bann la pe protez nou mem. Nou malad zordi. Aster, zot sonn mwa, zot pou amenn mwa karantenn, pran bis. Pran bis. Bis la ranpli ek dimoun. Ranpli ek bann personn ki pou vinn dan karantenn. Trwa cluster diferan dan sa bis la, koste konpak. Social distancing zot koze, lamann zot koze. Zot donn zot mem lamann. Dan enn bis pak, trwa cluster ladan. Si ou pena COVID-19, ou gagn COVID-19 ladan, dan bis la mem. Kouma ou pa le malad la propaze? Ki kalite desizion zot pran? An faver lepep oubien zot pran desizion kont lepep? Aster, zot pe dir mwa, fer enn vaksin ki pankor gagn otorizasion OMS. Ki pou teste sa vaksin la ar mwa? E si mo malad, zot pou dir mwa, be, to malad parski to diabetik. Si mo mor, zot va dir ti ena tansion, ti ena problem respirasion. Tor la pa vaksin la, wi. Wi. Lor la pe dir mwa sign consent form pou enn vaksin ki pa ankor gagn otorizasion. Vedir mo oblize signe. Lor la zot vinn defann, dir ou oblize signe. Twa, to pa finn protez to pep. Twa ki finn demann vaksin Lenn. Twa ki finn fer amenn sa Moris. Tou dokter, tou departman medikal fer vaksin, e si mwa mo mor, mwa mo pran responsabilite, Leta pa pou responsab. Kot lozik ladan? Kot lozik la ete? Pena lozik ladan. Ilozik konpletman. Zot pe servi mwa kom kobay. Mo ti kone, mo kone servi Zako kom kobay. Mo pa ti kone pou servi mwa, Avinash Teeluck, kom enn kobay pou teste vaksin COVID-19. Lane pase, apre premie vag, ti pe dezinfekte partou, bis, bis stop, lekol, biro. Ti pe montre dan televizion, pe dezinfekte partou. Bel prekosion ti pe pran. Bel reklam. Donn kontra lor kontra pou dezinfekte bann minister, sipa STC. Me ki finn arive? Deziem vag paret. Zot kone lor la. Zot res trankil. Gete zordi, apepre 175, 200 dimoun finn kontamine, finn infekte ek sa maladi COVID-19. Bizin an karantenn, bizin swiv tretman, bizin total lockdown, bizin soufer. Moris dan lalis nwar, tou kone. La, Moris andan li dan rouz. Zour an zour, pe trouv nouvo cluster ki ena COVID-19, kontaminasion. Rouz partou. Quatre Bornes, Vacoas, Phoenix, Canot, Curepipe, Bambous, Chemin Grenier. Rouz enn kote, nwar enn kote. Kone, ena enn lagrin diab, apel sa lagrin diab, ena enn bout rouz, enn bout nwar. Zot tande sa? Lil Moris inn vinn koumadir enn lagrin diab, rouz ek nwar. La, finn gagn vaksin, tou dimoun pe fer vaksin, tou dimoun pe fer vaksin, saki sape, sape, saki mor, mor. Fini, nou aret pran prekosion. Aret met mask, aret servi sanitizer, aret social distancing. Finalman, biento nou pou trouv nou dan lot lepidemi, lor enn trwaziem vag. Viris la, li mutate, li sanze. Ena lot viris. Ena pe vini, 300 viris inn vini ankor. Nou menase. Nou gagn premie lockdown, deziem lockdown, zame de san trwa. Mazinn bien. Si aster la, zordi, nou pa tir leson, nou pa gagn koreksion, lot kou, Bondie mem pou refize ed nou, pou trouve nou enn nasion iresponsab. Bann viris la kan atake, li pa gete si ou ris oubien ou pov, li pa gete si ou kler oubien ou pa kler, li pa gete ou kominote, li atak tou posib. Alor, nou kom enn sel pep, enn sel nasion, li bizin pran nou prekosion. Nou tou bizin met latet travay pou sov sa pei la. Nou tou nou bizin konn ed nou prosin. Nou pa met baton dan larou nou kamarad. Pli onet, pli inportan, nou bizin onet. Pa bizin kokin. Komie ou pou kokin? Covid-19 bez ou, ou mor, ou kit tou, ou milion, lamem ou ale. Tandi kan ou ed ou prosin, ou gagn benediksion, ou gagn doua, ou fer progre dan ou lavi. Enn sef, li pa get de lizie li. Enn sef, li get tou parey. Li ekout tou version. Li travay pou so pep. Pa selman pou so ti kopin, so ti kopinn, so fami, so pros, so inner circle, so outer circle. La, azordi, dan sa lotel la, anferme, panse bon, hein? Mo pe koz kom enn sinp sitwayin, enn Morisien, kom enn patriot. E mo pe koze lor mo nom personel, sel, e mo asim tou responsabilite pou bann propo mo pe pran. Mo dan mem bato ki zot. Si bato la koule, nou tou pou koule ansam. Nou bizin res ini, enn sel pep, enn sel nasion, pou fer fas lavenir ek sa bann challenge ki nou ena la. Ena fwa mo panse, eski ena enn lavenir devan? Ki kalite lavenir nou pou ena? Mo swet tou bon kouraz, kontigne pran prekosion, met zot mask, gard zot social distancing. Rapel premie konfinnman, deziem konfinnman, komie problem nou ek nou fami inn gagne. Pa zis dimoun inn soufer, bann zanimo pe soufer pandan konfinnman. Rapel tou kiksoz, lartik, komodite, manze, pomdamour, pomdeter pe monte. Alor, nou bizin responsab. Met sa bien dan zot latet. Mo terminn mo video 4 isi. Mo ena ankor kiksoz pou dir. Me mo pou dir li lor mo prosenn video, video 5. Si mo ankor vivan, la pe fer tes, pa kone rezilta ki pou ete. Mwa pase, 18 fevriye, zot dir mwa, be to kone, Happy Valentine Day. 18 mars, mo dan konfinnman, mo dan karantenn, zot pe dir mwa Happy Quarantine Day, Quarantine Day. Tou seki finn afekte ek sa malad la, mo espere zot bien vit, zot refer vit, zot rekipere vit, zot repran zot lavi normal. Mo priye pou zot. An pasan, pa bizin al dan manifestasion fer boukou, al dan miting, sipa ki exekitif al fer boukou, pa al dan bann lasanble kot ena boukou dimoun. Social distancing inportan. Mem ou fer vaksin, mem ou bien, protez ou, protez lezot. Nou protez nou ti lil Moris. Leson ki nou tire, nou pa covid safe, nou pa covid free. Nou menase ar lezot viris, petet pli mortel, pli danzere, petet propaz pli vit. Lekou kan li pou vini, li pa pou vinn kouma siklonn klas 1, klas 2, klas 3, li pou vini so siklonn klas 4, li pou balie tou, ou pou gete, ou pa gagn letan mem gete. Alor, mo pe terminn par la mem. Mo'nn seye exprim mwa dan mo fason. Mo krwar mo pa'nn bles personn. Lil Moris apartien a zot tou. Tou e tou. Take care. Take a lot of care. God bless the people of the Republic of Mauritius. Mersi, revwar e a biento. Korek?